Yuav lawv tus nyuam tshiab los khav tas zog. Yog mus no sib nraus heev tshaj plaws thiab. Nqos ib hnub los cab hauv nkuaj na tig khaub zig, nkuaj ces tig khaub zig ib hnub ib hnub rov qab los noj zaub ob kaug peb kaug thiaj rov qab mus nqos mus ncig nkuaj nkaus ntawd xwb na tus no na. Tig li ob hom peb hom ces rov qab los noj zaub, noj zaub tag ces rov qab mus nqos ces tig dua no tus no na. Nws zoo ib yam cov nyuj, nws paub paub nws fim nws tus kheej tas zog hauv nkuaj lawm. Yog mus no tab sis heev thiab nyiam sib nraus tshaj plaws lawm. Twb nraus yuag yuag xwb, yog txhob yuag ces nraus kwv ntag na, nraus raug twb nqa nqa tsis tau na. Tej quav nphaw npho quav nphaw npho ntawd nraus raug cov na. Xim nyuj zoo no tus qub zoo li no ib dos thiab ib nyuag xib los yog plaub nyuag nti ntawd xwb thiab. Nraus raug mob, nyiam nraus tshaj plaws nyuj khav tias ub si ub si, nyiam nqos tshaj plaws tus nyuj no thiab hnov tsis tau cov tswb nrov kiag lawm. Khav ua txiv tshaj plaws lawm. Ub si, ub si, ub si, ub si. Loj lawm, nyuj loj siab lawm tus no, rau tes rau taw ces txawb pov no, ya tes ya taw los zoo, rau tes rau taw los luv tshaj plaws lawm tus no na. Paub ntsag zoo me me tab sis mas tus nyuj loj siab dua ntev lawm tsis cas. Ntshe muaj ib nyuag ntev zog na tus nyuj no. Ub si, ub si, ub si, ub si. Nyiam nraus zas siab siab xwb tus nyuj no. Ub si, ub si, ub si, ub si. Coj nej los mus saib Yim tej na. Yim tej tes taw tej zoo li qhov nej pom no na. Tes taw luv luv li no. Tes luv luv li no, ya tes ya taw luv npaum no na. Tus no tsis muaj yim pliaj na. Nyuam ua sib nraus los pob kub liab vog no nrau yeej, yuav tau peb hnub no xwb tso nrau yeej peb tug lawm. Yim pliaj tsis muaj na. Muaj yim pob ntseg tais kiag ntawm khib kub no na. Muaj lub yim pob ntseg, yim qwb nyob kiag ntawd na. Yuav luag nyob tais tais yim qwb na. Plaub sib tshuam nyob qhov no na. Tus nyuj uas koj ntsia ua plaub luv luv tab sis xuas plaub ntxib na. Ib dos lub, ib dos thiab li peb nti ntawm qab ntsov los yog plaub nti na. Zoo li qhov nej pom no ntag na. Mus kev xwb thaij lawv me ntsis co xwb xav li cas na. Phooj ywg nyiam nyuj los saib kev lom zem xwb na. Tsis zoo los mam thaij dua. Tus nyuj loj siab ntshua no na, ko tw pham tsawv na tab sis ko tw zoo kawg thiab na. Nim no ces tus yuav nrau tsis tim ko tw, tus yuav nrau tsis tim yim na. Qhov tshaj plaws plab nqa hlawv hlo no na, no ces tso thaum twg nrau thaum ntawd ntag na. Nyiam nrau ib sim neej na tus nyuj no khav tshaj plaws. Lawv kuj yog cab tom tshav los xwb ces coj los mus taij taij taij, pom nrau raug raug lawm ces mus taij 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 thiaj laib na. Taij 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 thiaj laib na. Pom tus nyuj loj siab ntshua zoo nkauj lawm thiaj lam txiav txim yuav na. Tus no thiab twb pom nrau raug raug lawm. Lawv kuj nrau nrau lawm tej kev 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 tej caj dab no tas no na. Tej no kuj to tas, pob ntseg no kuj to tas, puav leej yeej tag nrho. Nrau raug lawm tus ib kub nqa tsis laib na. Tseem yuag tej quav npho xwb, ces nqa tsis tau sawv na. Qhov nrau ntawd thaij tsis laib, tuav hlua nrau xwb thiab xav qhov ntshe nws tsis ua npaum ntawd na. Nyuj loj siab ntshua qhov nej pom no na. Ub si, ub si, kaij kaij kaij, nws tig ntsej muag rau nej pom no. Hnub ci sab no. Nyuj no kub zoo no na. Sab no ci hnub zog. Nyuj nyiam nrau tas zog lawm. Saib no xwb, tig nyiam xum cai los mam thaij dua na. Pub kom raug seb nrau cas ntxiv pom nrau nroos lub tsis kub na.